Antes de elevar nuestra oración, en este día, quiero compartir contigo algunas reflexiones que nacen del corazón del Salmo 137, un salmo que está cargado de un dolor profundo, de una nostalgia intensa, pero al mismo tiempo de una esperanza silenciosa y firme que se niega a desaparecer. Este pasaje bíblico nos lleva a imaginar a un pueblo de Dios que, alguna vez lleno de alegría y de cánticos de adoración, ahora se encontraba lejos de su hogar, exiliada en una tierra extraña. Ellos habían sido arrancados de Jerusalén, la ciudad santa que representaba la cercanía de Dios, el lugar donde su presencia se hacía sentir, donde sus promesas eran recordadas y donde sus bendiciones fluían con abundancia. Jerusalén no era solo una ciudad, era el símbolo de la relación entre Dios y su pueblo. Pero ahora, junto a los ríos de Babilonia, estos hombres y mujeres estaban abatidos, deshechos por la pérdida, incapaces de levantar su voz en alabanza. Colgaron sus arpas en los árboles porque su corazón estaba demasiado quebrantado para cantar. Sus captores los provocaban, se burlaban de ellos, pidiéndoles que cantaran canciones alegres, que entonaran los himnos de Sión. Pero esa petición era como sal en la herida. ¿Cómo podían cantar con gozo si lo que sentían era vacío y dolor? ¿Cómo alabar en medio de un exilio forzado? ¿Cómo expresar alegría cuando el corazón se encontraba aplastado por la tristeza? Y quizá tú y yo, en diferentes momentos de nuestra vida, hemos estado en lugares muy similares. Tal vez no en un exilio físico, pero sí en un exilio del alma. Quizá estás atravesando una temporada que nunca esperaste vivir, cargando con fardos que no pediste, enfrentando silencios de Dios que no entiendes, sintiéndote distante de la paz que alguna vez conociste. Tu corazón anhela sanidad, anhela esperanza, anhela restauración. Pero la pena pesa más que lo que tus fuerzas pueden cargar. El pueblo de Israel, aún en su quebranto, no se olvidó de su Dios. Recordaron que, aunque habían sido arrancados de su tierra, nada ni nadie podía arrancarlos del amor de Dios. Y esa verdad sigue siendo tan cierta hoy como lo fue en aquel entonces. No importa qué tan lejos sientas que has caído, Dios te ve, conoce tu dolor y promete restaurar tu corazón. Ahora quiero invitarte a leer conmigo este poderoso Salmo 137. Junto a los ríos de Babilonia, nos sentábamos y llorábamos al acordarnos de Sión. Sobre los álamos de aquella tierra colgamos nuestras arpas. Ahí los que nos habían llevado cautivos nos pedían canciones. Nuestros opresores nos pedían estar alegres. Cántenos un cántico de Sión. ¿Cómo cantar las canciones del Señor en una tierra extraña? Si me olvido de ti, Jerusalén, que mi mano derecha se olvide de su destreza. Que mi lengua se me pegue al paladar, si no me acuerdo de ti, si no pongo a Jerusalén como mi mayor motivo de alegría. Recuerda, Señor, lo que hicieron los edomitas el día que Jerusalén cayó. Decían, arrásenla, arrásenla hasta sus cimientos. Hija de Babilonia, destinada a la destrucción, dichoso el que te devuelve el mal que nos hiciste, dichoso el que agarre a tus pequeños y los estrelle contra las rocas. Estas palabras son fuertes, intensas y reflejan la sinceridad del dolor humano. El pueblo no estaba fingiendo. Ellos derramaban su corazón tal cual lo sentían. Y es que Dios no nos pide que maquillemos nuestro dolor. Él nos invita a acercarnos con el corazón desnudo, con todas nuestras preguntas, con todas nuestras lágrimas, con todas nuestras heridas. Hoy, mientras venidos a la oración, traigamos lo más honesto de nosotros mismos delante de Él. El Dios que redime, el Dios que restaura, el Dios que nunca suelta a sus hijos. Oración. Dios Todopoderoso, Rey majestuoso del cielo y de la tierra, aquel que reina en gloria y poder desde la eternidad hasta la eternidad. Hoy me inclino delante de ti con un corazón que está quebrantado, pero al mismo tiempo lleno de esperanza, porque aún en medio de mi dolor, yo sé que tú eres Dios y que eres bueno. Tú eres el Dios que escucha incluso los susurros silenciosos de nuestra alma.
Eres el Dios que recoge cada lágrima que cae en lo secreto. El Dios que promete estar cerca de los quebrantados de corazón. Gracias, Señor, porque no permaneces distante ante nuestro dolor, sino que te acercas, entras en medio de él y nos acompañas. Hoy, al reflexionar en la tristeza que tu pueblo vivió junto a los ríos de Babilonia, me doy cuenta de lo profundamente que tú comprendes el corazón humano. Tú sabes lo que es perder. Tú sabes lo que es llorar. Tú conoces el dolor que no se puede describir con palabras. Y porque tú lo sabes, yo puedo acercarme a ti tal como soy, sin máscaras ni disfraces. Padre, hay momentos en la vida que se sienten como un exilio, momentos en los que nos sentamos junto a nuestros propios ríos de tristeza, cargando sueños rotos, enfrentando silencios de Dios que no entendemos, sintiéndonos distantes de la paz que alguna vez conociste. Tu corazón anhela sanidad, anhela esperanza, anhela restauración, pero la pena pesa más de lo que tus fuerzas pueden cargar. Señor, reconozco que muchas veces no entiendo tus caminos. Me pregunto por qué sucedió esto o aquello. Me cuestiono hacia dónde ir ahora. Y aunque no siempre me das respuestas rápidas, siempre me das a ti mismo. Y eso es suficiente. Tú eres el ancla cuando todo alrededor se mueve. Tú eres la mano firme que me sostiene cuando mis fuerzas fallan. Tú eres la luz que me guía suavemente a través de los valles más oscuros. Padre, en esos tiempos en que nos sentimos atrapados en la tristeza, cuando la alegría parece distante, cuando la confusión hace ruido en nuestra mente, recuérdanos que tú no has terminado con nuestra historia. Tú eres el Dios que restaura. Tú eres el Dios que reconstruye lugares destruidos. Tú eres el Dios que transforma el lamento en danza y el dolor en cánticos de gozo. Hoy oro por cada corazón que se siente lejos de casa, por aquellos que se sienten perdidos, solos, olvidados. Encuéntralos junto a sus propios ríos de Babilonia. Siéntate con ellos en su dolor. Susurra esperanza a sus corazones cansados. Recuérdales que aunque se sientan extraños en sus propias vidas, son plenamente conocidos y profundamente amados. Señor, enséñanos a ser honestos en nuestras oraciones como lo fue tu pueblo en su tristeza, porque tú no temes nuestras lágrimas, ni te ofenden nuestras preguntas. Tú nos invitas a llevarlo todo a tu presencia, nuestro dolor, nuestra ira, nuestra decepción, nuestra nostalgia, porque ahí, en tu presencia, comienza la sanidad. Dios poderoso, sopla nueva vida en las áreas de nuestro interior que se han vuelto insensibles. Donde hay amargura, planta perdón. Donde hay miedo, derrama valentía. Donde hay tristeza profunda, deja que tu consuelo sobreabunde. Señor, hay días en que cuesta cantar. Hay días en que cuesta siquiera susurrar una oración. Pero tú eres paciente con nosotros. Nos sientas a nuestro lado en el silencio y nos recuerdas que incluso las oraciones sin palabras son escuchadas en el cielo. Tú nos ves cuando colgamos nuestras arpas en los árboles porque el dolor pesa demasiado. Tú nos ves cuando ya no encontramos palabras para orar. Y aun cuando lo único que tenemos son lágrimas, tú recoges cada una y las escribes en la historia de nuestra redención. Gracias, Señor, porque no apresuras nuestro duelo. Nos caminas con nosotros al ritmo que podemos soportar. Nos sanas capa por capa, momento por momento, enseñándonos que la verdadera fortaleza no es fingir que estamos bien, sino transtar en ti aun cuando no lo estamos. Oro por aquel que hoy siente que ya no puede más. Recuérdales que tú aún no has terminado. Recuérdales que sigues escribiendo cosas hermosas a partir de pedazos rotos. Recuérdales que tú eres especialista en abrir ríos en el desierto, en hacer florecer jardines en medio de terrenos áridos. Padre, recordamos los momentos en que ya nos has rescatado antes. Recordamos las puertas que abriste cuando parecía que no había salida. Recordamos el consuelo que nos diste cuando pensamos que el dolor jamás terminaría. Tú has sido fiel en el pasado y serás fiel otra vez. Enséñanos a encontrarte incluso mientras esperamos. Enséñanos a tener esperanza aún cuando la noche se alargue.
Enséñanos a cantar otra vez, aunque al principio sea apenas un susurro. Señor, también oro por aquellos que nos rodean y que están sufriendo. Haznos personas que sepan notar los corazones rotos. Haznos personas que lleven consuelo en vez de juicio. Haznos portadores de tu luz en medio de lugares pesados. Porque muchas veces los que están cerca de nosotros no necesitan palabras, sino presencia. Ayúdanos a sentarnos junto a otros en su dolor como tú te sientas con nosotros en el nuestro. Enséñanos a llorar con los que lloran, a alegrarnos con los que se alegran, a amar con el amor con que tú nos amas. Dios poderoso de paz, hoy te rendimos cada pedazo de nuestro corazón, las partes de las que estamos orgullosos y las que nos avergüenzan, las partes fuertes y las que apenas se sostienen. Rendimos delante de ti nuestro deseo de controlar todo. Rendimos nuestra necesidad de respuestas. Rendimos las líneas de tiempo que imaginamos para nuestra vida. Y a cambio, recibimos tu paz. Una paz que sobrepasa todo entendimiento. Una paz que nos mantiene firmes cuando nada parece tener sentido. Una paz que nos recuerda que, cuando los ríos crezcan, tú estarás con nosotros. Cuando el fuego arda, tú estarás a nuestro lado. Cuando todo parezca perdido, tú aún nos estarás guiando de regreso a casa. Hoy levantamos nuestras manos vacías y te pedimos que las llenes. Llénalas de esperanza, de valentía, de esa paz que solo tú puedes dar. Y mientras esperamos la restauración, confiamos en que ya estás sobrando tras bambalinas. Confiamos en que tu tiempo es perfecto. Confiamos en que ninguna lágrima es desperdiciada en tus manos. Tú eres bueno, incluso aquí. Tú eres fiel, incluso ahora. Tú eres digno de alabanza aun cuando nuestro corazón está pesado. Por eso hoy elegimos alabarte, no porque todo sea fácil, sino porque todo está en tus manos. Elegimos creer que el mismo Dios que llevó a su pueblo de regreso a Sión nos llevará de regreso a la paz y al gozo una vez más. Elegimos confiar en que el Dios que comenzó la buena obra en nosotros será fiel en completarla. Gracias por sostenernos en medio del dolor. Gracias por estar cerca de nosotros cuando nos sentimos lejos de todo. Gracias por prometer que después del sufrimiento habrá restauración, fortaleza y un nuevo comienzo. Señor, te amamos, te necesitamos y confiamos en ti. En el poderoso nombre restaurador de Jesucristo, oramos. Amén. Hasta que nos volvamos a encontrar, camina en su paz, confía en su tiempo y cree firmemente en su poder para restaurarte abundantemente.